嗱呢條咧同你哋平時做書嗰啲嘅 MI 咧有一個好大嘅分別咧，就係你平時做書嗰啲咧，你淨係會做P of one is true，跟住就會可以做 assume P of k is true，and then 推冧 P of k plus one 啦。但係呢條咧就唔係嘅，呢條你係要做 P of one 同 P of two 都 true，and then 咧你就 assume P of k 同 P of k plus one both true，去推冧下一塊 P of k plus two 呢塊骨牌嘅嚇。因為咧，你當中要用到呢個 recurrence relation 係牽涉到呢兩個 term 噶嘛，即係牽涉到前面嗰兩個，咁你 assume 晒前面嗰兩個啱，你先會推冧到下一塊嚇，變咗咧你就唔可以淨係做 base case n 係一嘅。好啦，咁我哋嚟啦，就係let 嗰個 Pn 啦，就係叫做 un 等於 alpha n 次方加 beta n 次方，and then 咧我哋就要計 n 係一啦，n 係一嘅話就係 left hand side 等於 u 一，right hand side 就係 alpha 加 beta，咁就係一啦。咁所以咧就會呢個係一啦，當然咁你就會係等於 left hand side，咁所以咧 P of one 咧就係 true 啦。咁跟住咧你就會 for n 係二啦，left hand side 就係 u 二，咁 u 二咧就俾咗你㗎啦，就係三啦。係咪？咁其實呢個都係一個線索啦。咁人哋要俾兩個 term 你咧，就係因為佢想你證晒 P of one、P of two 都係 true 嚇。OK，好啦，跟住就 right hand side 啦，right hand side 就係alpha square 加 beta square 啦。咁呢個咧就係alpha 加 beta 嘅 square 減翻兩個 alpha beta，咁啊即係呢個嘅一嘅 square 減翻兩個負一，咁就係三啦。咁啊會等於咧 left hand side 嘅，咁所以咧 P of two 咧都係 true 嘅。咁然後我哋就 assume 咧 P of k 同埋咧 P of k plus one 咧都 true 嘅，咁就係 for some positive integers k 啦。好啦，咁即係咧，我哋就會有u of uk 等於 alpha k 次方加 beta k 次方，同埋咧 uk 加一等於 alpha k 加一次方加 beta k 加一次方。好，咁跟住咧，我哋而家就會 for n 等於 k 加二，就係 uk 加二。咁我哋就會首先咧用翻呢個 relationship 啦，就會去係等於 uk 加 uk plus one，跟住咧下一步咧，我哋就會用個 assumption 啦，就係呢個嘅 assumption 啦。咁我呢度照 copy 翻。OK，好啦，咁呢個咧就係成個 MI 個精髓咧，就係我哋用咗個 induction assumption，但係呢個 assumption 咧，我哋係 assume 咗前邊兩塊骨牌嘅，就唔係淨係一塊嘅。好啦，咁跟住咧，我哋就可以做一啲抽 common factor 嘅動作啦，就係呢兩個 term 咧就抽個 alpha k 嘅次方出嚟，咁就會得到係 alpha 加一啦。咁後邊就係 beta k 次方同埋 beta 加一。咁 alpha 同 beta 係 roots 嚟噶嘛，roots 代表咩？roots 代表你可以 put 落去呢條 equation 度，就會產生到 alpha square 等於 alpha 加一同埋 beta square 等於 beta 加一。咁所以咧就會代翻落呢度嘅。因為 roots 嘅特性，咁所以就會得到 alpha k 次方乘 alpha 二次方加 beta k 次方乘 beta 二次方，咁就會得到 alpha k 加二再加 beta k 加二次方，咁就會等於咧 right hand side 啦。咁所以我哋就證明到咧 P of k plus two 咧都係 true 嘅。OK，咁咧就會by 嗰個嘅 principle of mathematical induction。咁呢個嘅 P of n 咧就係 is true for 睇翻佢嗰句啦，就係 for all n greater than or equal to one 啦。咁所以咧我哋就證明到咧 un 就係等於 alpha n 次方加 beta n 次方 for all n greater than or equal to one 啦。咁而家 M2 正常就係你會 for all positive integers n 嘅，咁你就照跟翻題目寫翻啦。好，咁就搞掂啦呢條。